You will hear one single chapter from a book speaking to you in 2 languages. O kasgi šią akimirką būtų kitaip? Grakštusis, absurdiškai puošnus garny, neperkalbasimasis mamutė, cukrinis abrikosas, skardienos išėdų krūvos viršūnėje. Kasgi šią akimirką būtų kitaip, jei mano kūnas būtų kitoks? Jei mano klubai, šlaunis, pečių juosta, žandikaulio linija būtų kitokia? Jei mano strėnos, mano kraujas, mano lytis mokėtų ieškoti ir alkti, medžioti ir užkariauti, o ne pritėti jūrą ir laukti laivų. Vee istub valido külmadel nelinoksetel plaatidel, rätsab pistes ning ta paljaid käsi, õlgu ja rinda kõditavad õrnalt libisevad juuksesalgud. Ammu on möödas ajad, mil ta jaksas maksta juuksurile lõikuse eest, mistõttu on ta juba mõnda aega oma juuksed ise lõiganud. Ta haarab salgu järel ja näsib köögikääridega, hoolimata üleliia sellest, kas tulemus on ühtlane. Ta teab, et verekuu on varsti käes ja siis piisab vaid peanüksust ning kõige kõveramadki salgud langevad ta õlule nii peenelt, nagu ta oleks äsja välja astunud kallist salongist. Ja mitte midagi ei saa enam selle vastu ette võtta. Vahel soovib Vee olla räpane, kasimata, nähtamatu, keegi, keda välditakse ja kellelt pööratakse pilk. Vahel möödudes kaltsudes hambututest eidekestest, kes manguvad sente oma mäda puretud artriidikõverike kätega, tunneb Vee vastu omaenda tahet, et kummaliselt sooja ja pehmena, nagu 12-aastased tüdrukud sulamas tätoveeritud, needistatud kitarriselgsete muusikute iidolite ees. Vahel vaatab ta tüükaid, suus lagunevaid hambaid, reumat, küünekandi doosi, nagu need oleks teemati valiku hulgas juveliiri luksuslikus vitriinis. Pärast ta naases, koju, vahetas, jalanõud kõige valjema klõbinaga kontsade vastu, riputas kõige kõlisevamad kõrvarõngad kõrva, mähib end kõige tihkemasse, vängemasse parfüümipilve. Ta oli endale soetanud violetse klaaspudelikese jaamaturult, triibulise särgi, taksojuhi mütsi ja kuldsete lõikehammastega müüjalt ja läheb poseerima. Ta katab end papagoiliku butafooria kilbiga sedasi, et ka iialgi ei vaataks, et nõnda rõvedalt rõhutatud naiselikkuse varjus oleks ta täielikult kaitstud. Igal õhtul lahkub ta niiviisi ja naaseb niiviisi, häirimatult rahuliku ja kaitstuna, ühegi haavata, ühegi marrastuseta ja siiski, kuigi kilp teda ei takista, ei ole tal võimalust rünnata. O jei mokėčiau ieškoti ir alkti, o jei nekvepėčiau pigiais saldžiais kvepalais, jei nekaukšėčiau kulniukais ir neplasdėčiau sijono klostėm, o jei mano gimimo liudijimo laukelyje, kuriame reikia įrašyti lytį, būtų kitokia raidė ir jei turėčiau tą trūkstamą chromosomą, ar tuomet sugebėtum išvengti mano atvaizdu? Jei žengčiau tavo balton studiją lengvu, tvirtu, jaunu medžioklio žingsniu, vyptelčiau atpalaiduotamas žandėm užuomaskom prisidengusius skruostus, klestelčiau sofon pražergęs kelius ir įsispoksočiau tavo figūron nieko netardamas, bet ir nenutuokdamas abi baldams, gipsiniams graikų galvoms bei danajams draperijose būdinga nerašyta tylos įžada. Ar tuomet leistumės į pavėjimus, paliečiamus, taptumės silpnas, silpnesnis? Ar staptelėtum lyštelėti mano tarpupirščių? Ar leistumės pagaliau sumedžiojimas? Kai cukrinis abrikose, ar leistumės suvalgomas, atryjamas ir pamirštamas, jei mano kūnas ilgėtųsi to paties, ko ir tavasis? Kai užsispyrėliškai vienišas keliautuvai jau pavojingoje naktyje, neperkalbamas beginklį, tuomet, ar tik tuomet įmanyčiau palikti priedangą ir smogti savo įėti tavo į paširdžius? Ar tik tuomet regėčiau, kaip pagaliau subyrį, sueižėjai, suskilinėjai? Blondiini anekdoodid ja naljad. 17 blondiini seisavad diskoteegi ees, ninad tatised, käed külmad, küüned lõikamata,
taskus telefonid täis viiruste pähe netist alla laetud unelaule ja kaugete riikide hümne, mille saatel mõelda oma paljude ootava tuleviku üle. Pilduda sütikuga granaate silmapiiri suunas. Blondiinid toetavad vastu seinu, mis annavad tolmuna järele, tubades, mis lõhnavad liisunud kapsasupist ja pihusoojadest müntidest. Blondiinid surevad oma isamaa eest, annavad enda seljas särgi ja naha. Blondiinid kolivad Lätti. Blondiinid jätavad rasvaseid sõrmejälgi üksteise põskedele ja pühameeste kätele. Blondiinid vaevlevad vitamiini külluse käes ja värvivad kuuli viltpliiatsitega. Blondiinid peesitavad valmistoidu lettide ees ja öösiti magavad büroohoonete keldrites. Blondiinid otsivad oma voodite alt fossiile. Blondiinid lasevad end esmaspäeva hommikul ajada naerma reedel räägitud naljaga. Ja tänutäheks lähevad kõridega hammaste kallale. Blondiinid helistavad teistel blondiinidele, et küsida, kus nad sündisid, küsida, miks elekter on ära, kuidas lambipirni vahetada, paluda kätt, ajada kärbseid pähe, määratleda aegruumi kitsaskohad ja loetleda üles kõik mõtted, mis eales on mõeldud ning nentida, et Jumal lõi blondiinid ja pani nende pähe 2% rohkem mõistust kui hobustel, et nad saaks näha unes valtsplekk laohooneid, palavikku ja endeid. Ja selleks, et kõik nende soovid saaks pool mõidu minna täide. Sest ainult nemad teavad, et kõik sõnad tähistavad ühte ja sama asja, millele nime anda ei julge. Jumal lõi blondiinid, et seista diskoteegi ukse ees, 17 hanereas, ninad tatised, käed külmad, küüned lõikamata, sest alla 18 sisse ei lasta. Elo Wagner blondinės. 17 blondinių stovi priešais diskoteką varvančiomis nosimis, šaltomis rankomis, nekarpytais nagais, kišenėse telefonai prisisiusti virusų, kurie pasirodė besą lopšinės ir įvairių tautų himnai. Jų ritmu galvos apie savo daug žadančią ateitį ir mėtėsi horizontą granatas neištrauktais žiedais. Blondinės ramsto sienas, kurios duoda pailių kelią, pavirsdamos dulkėmis kambariuose, pradvisusiose surūgusią kopūstienę ir delne sušildytomis monetomis. Blondinės žūsta už tėvynę, atiduoda paskutinius marškinius su visa oda. Blondinės persikrausto į Latviją. Blondinės palieka riebaluotus pirštų atspaudus viena kitai ant skruostų ir dvasiškiams ant rankų. Blondinės kenčia nuo vitaminų pertekliaus ir dažosi lūpas flomasteriais. Blondinės deginasi priešais indus su šiltu maistu ir nakvoja biurų rūsiuose. Blondinės ieško fosilijų po savo lovomis. Blondinės pirmadieniais rytais nuleipsta juokais iš anekdotų papasakotų penktadienį vakare ir atsidėkodamos puola nasrus nuogomis gerklėmis. Blondinės skambina viena kitoms paklausti, kur jos gimė, kodėl dingo elektra, kaip pakeisti lemputę, pasipiršti, išdurti, nusakyti erdvės ir laiko planybės ir išvardyti visas mintis, kurios kada nors buvo išmintytos, ir pasakyti, kad Dievas sutvėrė blondinės ir įdėjo jiems į makaulės 2% daugiau smegenų nei arkliams, kad galėtų sapnuoti skardinius sandėlius, karštligę ir pranašystes. Ir kad visi jų norai netyčia išsipildytų, nes tik jos žino, kad visi žodžiai žymi vieną ir tą patį dalyką, kurio nieks nedrįsta įvardyti. Dievas sutvėrė blondinės stovėti priešais diskotekos duris, visa 17 varelė, nes iki 18 neįleidžia.